Næst á sviðstígur ung stúlka sem kemur úr borgarhólsskóla. Hún ætlar að flytja fyrir okkur lagið Break Even í flutningi The Script. Gefum henni gott klapp, Andrea Pétursdóttir! Ég heiti Andrea Pétursdóttir og ég kom frá borgarhólsskóla. Ég ætla að taka lagið Break Even með The Script. Ég hef æft söng sem var í fimmta bekk. Sem sagt, 5 ár. Ég kefti fyrir 2 árum og fannst það mjög gaman henni að þetta í annað skipti. Já, ég kann ég elda. Bara ef það uppskrift, þá kann ég elda næstum hvað sem Draumastarfið til á flugfreyja. Á góðum dögum tek ég 2 kílói bekk. Oi. Ef ég ætti að velja, þá myndi ég örugglega velja að pissa tomatsósu. Heldur en að svitna majónesi. Í lokin ætla ég að fá að henda smá kveðja ömmu afa sem eru vonandi að horfa á það. Lag númer 11, Break Even, Andrea Pétursdóttir. Yeah.